4A abangke akehai Sar J I Kathar aphan vote pi pen Karbi Anglong lapen NC Hills arat do-an tame arlen pemepo lapen pelongdunvekpo pusi nanglitum aphan ba ilitum Karbi Anglong arat lapen NC Hills atum aphan ilitum pen pachinipo. Sir, non la nanglitum MP kachepatedunji along nanglitum haivekji ma? Haivekji non adhu ke. Athema kedamtang tame ilitum seat kadokave 26 pen seat 11 hai pusitame ladak Himanta Biswa Sarma vangpon nangdoklun titi lapen ladak kopine bidi kanglim Bluetooth pen kopine lapuson keklem software pen kopine kapinchong thap dokok titi. Apotsi non adhu abangke netum check piji lapen netum nebi CrPC angdengpi 43 section 43 pen illegal abangphu komane dokok pulo tangte ilitum nep un public atum anta lake. Police vek tingai dangne ilitum public atum ta lapuson akeheno klemdet pote lake neplong. Lapen laso aphi nepcheklo pulo tangte itum thana along FIR pidam nangpo, case register nangpo, lapen laso amonit aphan interrogation aphan itum paklempo police atum aphan. Lasi non adhu netum chesik ding, lapen komatne abangphu jongsi tangka kipi pulo tangte lake bribery a-section lo 171, 171B, A pen itum lata a-section pebon pon unlo, lapen komatne abang jongsi reng-et lang pu amonit vote kachijok dam apor ahut komatne abangphu BJP atum tame Congress tame jokpidet pulo tangte hala ketheklong amonit aphan ta nelitum ke neppo lapen chiklo jon chot kali ningkan isi an jail dun nangji laso amonit. Lasi check piji netum non adhu ke. Lasi netum APHLC pen ke chesik dinglo, penal code do, nelitum ketheng kechok pen kali seta illegal abangke nelitum ke mane laso aphuthak abangke compromise melo. 100% keme aphansi nelitum klemponpo, lahenlo. Sir, la asong, party kaprek kaprek pen la kachethak do, lasi la vote ahai sitame kachethak do-oji ma? Vote kachethakji do-oji pu abangke regional pen ke non abangke ilitum ASDC aphan kasorsa pu aphan kali, kedamtang MAC election ahut Karbi Anglong lapen Karbi Anglong East West kadokave pangrumpet pen 16,000 plus a-vote anatlo alangtum kelong. Lasi non abangke neli kamatha abangke latum Socheng asonson, Hamren asonson, latum Duar Amla asonson majority West anat lapen lapu Nilip anat asonson tame cheplangplelo kali pu pen APHLC aphan ning kethe pen ajok penang an ASDC a-leaders atum vang-etlo nelitum alongsi. Non Socheng along asonson ta isilo lapen Hamren along tame mepiklo percentage, lasi nelitum abangke kereset atum an abangke kaprek anat ke damdelo. Karbi lapen Inglongso atum an tame ela APHLC alongsi vangpo lapen APHLC atum ke kepachobai kali. Lasi sir mata pulo, "I will not play politics, instead I will do politics," pusi pulo. Politics ke nelitum ke kejui aphan kali, seta keklem aphan. Lasi nelitum abangke klempon peme 23 abangke mega rally doji. Lasi ilitum APHLC a-party atum ke financial assistance, lason lapuson tangka maha kedo-o keplang-o pu kali, itum che kejor lapuson kachongdar atum saise seta aning abangke thepikpik. Ilitum avepin pen tame khei longri longpat reng nangji pu kamatha atum an abangke labangso arni tarik 23 so achiklo permission ta enlaplo Diphu Govt Boys kepathu aklam achatai alongsi biponji. Lasi dak tebok het atum ke cycle pen ta vang tame lapen auto pen ta vang tamelo lapen akeng pen aning hang atum ke tebok het Diphu malom kedo atum ke tebok het pu hadak local lo pusi latum vang tame lapen bike kedo atum lapen ladak tempo pipini bus pen an tame welcome lo, hadak kepadusi angdung kiti a-rally lo. La ilitum election aphrang aphrang abangke lasi choningri pon thule thotlo. Kadokave dak Borjan arat lapen Borjan arat chot kalilo, ladak all Karbi Anglong 26 constituencies apharman si neli pini choningri ponlo kachetong-etji aphan. Jongsi hemprek le nangvekji, longri longpat jok nangji, kebe keche akengpak arum pen ilitum jok nangji pulo tangte labangso arni abang nangchetongdunvek nangji pusi neli ahin pen, law secretary ahin pen pachinipon. And BJP pen nangkejondun akorte ingjir atum aphan neli ning sampik. Bang ko-an lo, sir? Pini he, bang ko-an lo pini nangkejondun, nangkejondun. Bang sirkep pini BJP pen nangkejondunlo. Lasi pini nangkejondun akorte ingjir aphan nelitum suri suri ning kangsam pajirlo alangtum aphan. Non rat kesung ahut laso nangcherapdun thek, nangchesongdun thek apot. Lapen ke BJP along kedo inut banghini dolang laso korte atum aphan an neli choningrilo, la prapjin pen la election aphrang aphrang la APHLC party along nangkejondun lapji aphansi neli choningri padikrimlo. Kardom.